Sebelum kita mulai channel ini, ada baiknya kita subscribe, like, share, dan komen. Tutorial download sound effect dari YouTube untuk diberikan di video. Yang dibutuhkan ada aplikasi LARK Player dan tentunya YouTube, dan satu lagi KineMaster. Saya memakai KineMaster. Pertama, kita download LARK Player di Play Store. Setelah selesai download, kemudian kita menuju YouTube. Setelah itu kita download sound effect yang kita inginkan. Lalu kita pilih sini ada tanda anak panah kanan, kita klik, lalu unduh dengan snare YouTube. Terus kita download musiknya aja, MP3 128K 19,1 KB. Terus selesai itu sudah terdownload. Karena saya sudah download, jadi tidak bisa lagi. Setelah itu kita buka LARK Player, kita lihat. Dan kita buat di video suara bra. Berdansa sore hariku, sejiwa alam dan duniamu, melebu sifat kakuku. Kita buat suara yang rasanya tak cukup waktu, terlalu cepat berlalu. Sore nih, bra sound effect kita tambahkan. Kita coba ya. Kau jangan suka kali merusak hubungan orang. Bra. Coba ini kita kecilkan. Selesai dan jadi. Genggam tangan coklatku, berputar-putar denganku, menari.